Tuzan ah kan sermon series pakuatnak, ramṭhing thawn pehpar aw in a pakuatnak sim thei dingin Pathian in sangkan on sak hrih ih ka lung a awi tuk. Keimah tla nuam ka ti in ka phur. A san cu mah rori rak ton cupco mi, rak pal cupco zomi thuhla le baihat neknek zomi thuhla a si tikah, keimah ah tampi tati a um ih cun ka von rel sal tikah hlanlai ih Pathian ih lam rak hruai zia pawl, in rak zirhmi pawl, in rak zirh nasat zia pawl hi ka run fiang sinsin ih, manhla ka ti. Tuhlan ih ka rak hmuhsuah lomi, ka rak theih ngah lomi, ka rak theihthiam lomi pawl tla tampi, hmuh tharmi ka nei ih Pathian hnen ih ka lungawinak hi a luar. Khami lai caan ahcun, khuathim lak ih vak vekin ti, tin lamzin dap duado kha a si ih a ol lo lawlaw. Asinain cuti khawp ih, minung hiti vek ih hmaton ih suh ron ding le thusim ngai ding hman um lomi, khua le ram ah le dinhmun ih ka rak um lai khalah Pathian cu, a nungmi Pathian, khuitawk khal ih ummi Pathian a si ih, cu lawng a si lo ih, ka theih ṭulmi hi cu ka thei ngah hrimhrim. Cuti thei ngah ding khal in a phunphun in Pathian in lam in rak hruai. Cumi hi ka von ruah sal tikah, kan Pathian kan hawl taktak, kan ti a hal, theih kan duh ngaingai a si ahcun, khami location kha a thupi lo, ka umnak khuate tu internet a ngah lo si maw? Thlarau lam ih thuron dingmi ka nei lo ti vek kha a rak si lo ih, Pathian in kaihhruai dan, in zirh dan hi a rak thei tuk, a rak thei tuk. Ka ruah ṭheumi cu Pathian hin keimah hrang a hleice in maw, keimah hrangah hin ka thih tiang ih leitlun ih ka nun sung ih ka ton lai dingmi hmuahhmuah le ka ṭul lai dingmi ziangkim hi a rak thei cia maw si ka tinak pakhat cu, khati vek ih thlarau lam ih ka kai so vivo, ka zir so vivo lai ah hin cu kanmah kan khua Anis Khan ah hin Laimi inn li lawng kan um ih maw, cumi lai ah cun a dang cu Bodra pa ta an si. Cucu thlarau lam ih thu thuk deuh van ti zik sehla a thil cu a kar bak um cu. A cumi von suh ron ding hi zohman an um lo ih voikhat cu, khi ka nu le thi Tahan ihsin khi an ra vai kha a si. An thuamhnaw, an thil a ri pawl kha tanhring ih ka tuah ciamco. Ka phorh thluh ih cumi ah khan, cabu, hi, ziang lo, stencil khi nan thei maw, stencil san lai. Hi can hrawng ih leija sa o an ti vek tiatpi, khami, cabu, Watchman ih cabu si Mizo ṭawng ih lehmi maw, khami kha ka hmu. Cucu, hiti vek, khi, hi tawk, hiti hrawng tla cu, hiti hrawng ding khi zinglam in rak ei zo ih, ka nu in khami cabu kha lei dah a rei tuk zo. A rei, a suah pek ah rak lei zo, i ti, Aizawl ih ta cah. Ih cumi ka hmuh cu thlarau lam ih ka theihthiam duhmi, ka buaimi, khi feh vivo thei nawn lo ding ih ka tannak ka theihthiam nawn lo ruangah ka tannak hmuahhmuah a phi khan a um ṭheh. Sahpi kha si maw? Ai, Bible tiatpi khi si. Cucu ka nu in, siar thluh lo, ka pa sumdawn lai ta kha si ih a rak cah ih, ka vun siar tikah hin ka thlarau lam ih ka harsatnak hmuahhmuah khi in phisinsak. Umzia cu, ziangtin so, tuah hin thil pakhat ka ruat hin ka thinlung um, Pathian aw maw a si ih maw, thlarau aw teh ziang so, tisa teh ziang so, Satan teh ziang so, khati vek kha maw ka buai tuk, ka buai tuk, zohman suh ding ka nei lo. Kha si khan ah khan khami cabu ka hmuh cu, oi ha, makin makin, ka ṭhang zut zo si mei. Cule pakhat a si len, ziang lo, ka nau Steven kha, ka nau Steven in i cabu si, amah hman in siar lo. Kachin sia Pastor nu in laksawng a rak pekmi cabu si, Pastor Rick Warren ih, The Purpose Driven Life timi amah a Mirang original rori kha ka phorh suak la, ngah lala. Cumi khin, ziang si, ka khuaruahnak le ziangkim khi in thleng danglam sak lala ih, matui ka siarmi Watchman ih cabu cu thlarau lam thu tak kha si. Cule Pastor Rick Warren ih cabu si len cu ani cu hitin, mi zo piangthar si lo khal ih theihthiam ci kha si maw? ရိုးရိုးလေးနဲ့ ရှင်းအောင်ရေးတယ် ti pawl kha si ni kha. Cumi khin, ziang lo, but ka calling thawn pehpar aw in, zum ngam lo ih ka rak um deuhnak pawl kha, in tifel sak thluh. Cutivek cun a si ih Pathian, ka von ruah sal tikah hin, aw, Pathian in rak kilkhawi nasa ve, ka ṭul dingmi pawl hmuahhmuah hi ka innsung rori ah hin a hlan khan in rak ret sak ual timi khi, ka theithiam ih, Pathian hi ka duh tuk rori si, ka duh tuk. Ka duh tuk rori. Cule tu ih Wilderness Season 2 la kan zir ih, himi season hi zumtu zokhal ih kan paltlang ngeingei ṭulmi a si ti khal ka rel ih, amah lawngte zo la, a zir paih ngaingai mi le a seu in sang ngai cu nan malzia hi khati kha si. Curuangah Jesuh in, a ti maw, mi, kawhmi kan si, in ko ṭheh a rawngbawlnak hrangah. Khimi a kawhhranpi din, a dinnak ding hrangah le, maw leitlun ih a, Jesuh Khrih kawhhranpi dinnak hrangah, mah le kawhnak zawn cio ih tel ding kan si. Cumi lai ah khan, a khimi a kawhnak ngai poimawh ih a lamzin ih thlun ngaingai cu mi malte lawng an si. Kawhmi cu an tam ih hrilmi cu an mal ding aw. Curuangah zo pawl so a hril ti le, khami mizan ih ka relmi a fei pawl kha hril a si mai. A meimei thlah lo, a tawp tiang. Bawipa, na thukammi vision in pekmi a kim hlan lo. Ka hrangin na tumtahmi a kim hlan lo cu ka lo thlah zik lo. Ka cawl thei lo ti pawl kha a khinah a zim tiang an feh ding cu si. Okay. Tuzan ahcun ramṭhing cu Pathian biakdan zirnak hmun a si. Pathian cu kan bia rero ko, ual biakinn ah kan khawm aw a si nan ti men thei. Maw, biakinn ah kan khawm aw a si le biakinn khalah kawhhran dangdang khawm awk dan bang aw lo, ṭhenkhat, praise and worship thawn an ti dup do lai, ṭhenkhat in le duh in an duh lo ih, malte rock music deuh khal duh lo, an um ih ṭhenkhat in ṭong hriat lo an uar em em lampi dup do ih ṭhenkhat in le khan lo lala ti vek kha si a si le, rundamnak an zum, Pathian khal an zum ih, cumi, ziang so ti danglam ṭheh maw, ziang so ti danglam ṭheh, worship timi ngaingai hi ziang a si timi kha amah Pathian in rak zirhmi kha si. Cucu tuzan ah kan hlawm a sal ding ih, mizan ah khan, khimi thukham kuang le, puanthlam, amah biaknak ding hrangah Pathian in a saktermi puanthlam, lo le biakbuk ti khal ih kawh a si. Cumi thuhla kha kan rak hlawm aw ih, khimi, ka Pathian in kanmah hi, kanmah minung pawl hi biakinn ah in hmang duh ih, kanmah hi mi minung hi a kawhhran cu kan si. Atu ah nanmah le kanmah kan tong khawm ih, group pakhat ah kan um ih, a kawhhran kan si, church kan si. Himi biakinn kang thei maw, khimi kha a si lo. Si lo. A minung sawn kha Pathian ih, ziang lo, khimi biakbuk puanthlam, si lo, biakinn, so, kan si maw, biakinn, Pathian ih cennak hmun, khami puanthlam kha Pathian ih a cennak ding hmun, amah an ra ton, an ra biaknak hmun hrangah, a rak tuahtermi a si. Cuvekin kanmah khal hi, kanmah ih sungah, kan thlarau sungah Pathian Thlarau Thianghlim hmangin a ceng duh. A ceng duh ih a biakinn ah kanmah hi in ser, in ser, in tuah, in rem rero. Cumi ah khan acacia thing lawng kha biakinn, Pathian ih cen taktaknak, Pathian in lalnak a conak, a sunlawinak a langter theinak hmun ah a hmang thei. Acacia si lomi hman a thei, thawn sak ngah lo. Curuangah kannih pawl cu, Pathian in sunlawinak hrangah maw, hi a cencilh theimi, a hman theimi, amah ih a ukmi kan si theinak, acacia vek ih a feimi kan si ṭul timi kha mizan ah, kan rak hlawm aw ih tuzan ahcun khami, biakbuk ti lo, biakinn kan ti hnik ke. Khami biakinn thuhla kha kan zir leh ding ih, Khami Pathian ih a saktermi puanthlam, puanthlam ti in ti, biakinn ti tabernacle maw? Khaan pathum a um, khaan pathum a um ih, cule minung khal hi taksa, thinlung, thlarau pathum kommi kan si ve. Taksa, thinlung, thlarau a si ih, cumi khan himi Pathian ih a saktermi pungsan le a hmanmi, thil le ri le, ziangkim khi, hmuhsakmi symbol a nei ṭheh. Asinain tuzan ahcun a tlangpi thu in kan zokhal ih theihthiam theihmi le apply tuah theimi kan hman cih thei dingmi lawng kha, kan hlawm aw ding ih khami hnakih cipciar deuh ih thei duhtu pawl cun, rak nanmah te nan study bet kei ih, Biakinn, khami puanthlam kha hmun, khaan pathum a um ih, khami a puanthlam ngaingai ahcun khaan hnih a um. A dang cu, terovin maw, hmuan vek si kei cu hmuan sungah khan a si ih, cumi sungah khan, puanthlam kha sak a si. Cumi a hmaisa bik ih gate ih a va luh tikah cun ziangha an ton ti si le, dar ciua, hi palin maw, dar biakṭheng, dar biakṭheng kha, khami a leng ih ummi an thilri hmanmi dar lawnglawng a si, ciua lawnglawng a si, sui si lo. Cucu dar biakṭheng a um ih cutawk ahcun, khimi raithawi ding ih ra pawl, sual thawinak tuah ding ih a ratu pawl in an neih vivo, a ṭhimnak ṭhenkhat in, tuu me, ṭhuro ti vek, khavek pawl kha an run ken si khaw ih an tlin vek vekin. Cumi an run kenmi kha khatawk hmun ah khan an that ih a thisen, a thlor ih lo le a vun lip ṭul maw, ziangziang ha tuah ṭulmi pawl khami, dar biakṭheng ah khan, ziang si an tuah, an that, an that. An that ih, cutawk ah khan, raithawinak an tuah. Raithawinak an tuah ih, Cucu puithiam pawl in hnaṭuan a si. Puithiam pawl in a usau ih, cule, an sualnak hmuahhmuah khami an run kenmi, khimi tuu kan ti ke, tuu a si le cu, lu parah kut an suang ih, cule tikhan an sual ai hmuahhmuah kha tuu in a phurhsak zo a si ti khan khami kha an that ih, tikhan, ziang lo, thawinak an tuahsakmi kha si. Hmaisa bik ah. Cucu, kannih pawl khal sisehla thla kan cam tikah Pathian nih amah biak dan ding in zirh. Amah zirh Jesuh Khrih tel loin Pathian ton a ngah lo. Jesuh Khrih in tuahsakmi rundamnak co ta loin Pathian biak pawp a ngah lo. A sunglam ih va luh a ngah lo. Khami tuah ta tengteng a ṭul, khami hlannak, thawinak kha, hmaisa bik ah tuah ta ṭul. Kannih khal a hmaisa bik ah Bawipa Jesuh Khrih cu kan sual ai hmuahhmuah in tu in khami a phurhsak an vek khan kannih khal kan sualnak hmuahhmuah kha, Bawipa Jesuh Khrih in in phurhsak ih kan aiawh in in thihsak, a thisen an thletsak a si tiah khan, kan pom hmaisa, kan zum hmaisa a ṭul. Cumi tel lo cun hi tawk khaan sung ih, hmun thianghlim pawl kha va luh a ngah nawn lo. A dot, a dot a um ih, duhduh ih ti va luh zurzo a ngah lo, amah step a um. Cu si ih thla kan cam tikah Jesuh Khrih hi kan hngilh dah ding a si lo. Kan duhduh kan sam ih kan cam ih, a tawpnak Jesuh Khrih min ti kha a tawk lo. Nan nunnak ah Jesuh Khrih hi cawisang aw, a ti hman piu aw, na kaa in, na sual ai, na thlarau hell ram ih tla dingmi a rundam lawng si loin, ai, na theih bal lomi pi le pu le nu le pa pawl ih sualnak, camsiatnak hmuahhmuah khal na aiawh ih lo tuarsak ih na tuar ṭul nawn lomi hrimhrim siseh. Cun amah ih a thisen ih zarah, a nungmi Pathian kha kan karlak ah puithiam va pan rero ih ṭasin ṭul nawn loin direct ih biak theinak, ka Pa ti ih kawh ve theinak kan neihmi kha lungawi thu si maw Jesuh Khrih hnenah? Jesuh Khrih in tuahsakmi hi kan hngilh ding a si lo, kannih cu dan ah kan nei. Kan pianthar, kan pianthar le khami pawl kha sam ṭul nawn lo dingah kan nei a si lo. Jesuh ṭia maw, Jesuh ṭia in tuahsakmi, hmuahhmuah kha hngilh dah ding kan si lo, khami kan hngilh lonak ding hrang a si. Bawipa zanriah tiah tla kha kan ei, in eiternak san maw? Cu si e, thla na cam tikah, "Aw, Bawipa Jesuh, ka natnak ai maw, matui thin nat ka tuarnak, ka taksa natnak ka tuarnak, ka thlarau natnak khal siseh, nangmah in in rak tuarsak thluh ih ruangah ka tuar a ṭul nawn lo. Nangmah ih zarah taksa thinlung thlarau in midam ka si, mi cak, mi hrisel ka si, nat ka tuar a ṭul nawn lo ruangah ka lung a awi." Thinglamtah parah sual ih thil ti theinak, thim thuneihnak pawl, Satan ih a huham le ziang hmuahhmuah in nehsak zo ruangah tu ah hin, nehtu lakih nehtu in siter Bawipa Jesuh ka lung a awi. Nangmah ih zarah lei le van sersiamtu Pathian khal ka Pa tiah kawh theinak ka nei, a fa sinak khal ka nei ih ka duhduh tikah ka be pop thei, ka kawm thei, nangmah ih zarah a si. Jesuh ka lung a awi. Jesuh ṭia timi kha sa maw, lungawi thu si maw? A thisen ih ruangah, a tuarnak ih ruangah, a duhdawtnak ih ruangah, a lo tihsakmi ruangah, a nehnak ih ruangah. Jesuh nei lo sehla kan nang le kei pawl hi cu, kan cem thla, kan leitlun ah hin kan hrangah ni a um ve lo. Curuangah, cu lawng si loin Jesuh Khrih ih in, Satan ih uknak, thuneihnak pawl siseh, a huham pawl khal siseh, a la kir sal ṭheh ih a kut sungah tuah Jesuh Khrih kut sungah um. Curuangah Jesuh Khrih a neitu kannih cun khami khawsia khuavang pawl, Satan ih a phuaih pawl kha kan ṭih a ṭul lo ih kan nunnak ah lawng ah dawi thil maw, ziang, ziang, ziang si maw khin in neh thei nawn lo. In neh thei nawn lo. Khami parah Jesuh Khrih min in dawi theinak phuaih khal kan nei sawn riangri. Duh le kan ṭem thei, duh le kan hnawh thei, kan dawi thei, an parah thuneitu sawn kan si. Hallelujah. Cumi a khuih hi Bawipa Jesuh in tuahsak. Power a neimi kan si. Curuangah khami pawl hmuahhmuah kha, lungawi thu sim ding ning dah uh hlah. Jesuh ih a lo tuahsakmi na sal tam poh le na nunnak nehnak thleng tam ding. Satan zoso a neh thei, a ṭih bikmi na thei maw? Jesuh timi min a ṭih tuk. Hmin hmuahhmuah ih hmin sunglawi bik le huham a pian bikmi hmin cu Jesuh Khrih timi a si. Jesuh cu Pathian Fapa a si. Ti tla hi cu a hua lawlaw. Veikhat, khawsia polhmi pakhat kha ka dawisak dah. A suak duh lo. Suak duh lo ih ding eu eu mi zoh keu keu ih cu, cule tinak ka thei nawn lo ih Jesuh hmin in suak aw ti vek ka ti hramte maw? Suak duh lo. Suak duh lo ih cule tawnak khan suak aw. Zianghman, thuneihnak hi leitlun ah ka nunnak khal seh, amah ih nunnak khal seh, thuneihnak nei lo. Na huham hmuahhmuah Jesuh Khrih in thinglamtah parah a lo khenbehsak thluh ih a lo lonsak leh thluh, ziang huham na nei lo ka ti cu. A thi. Oi, a khi hrum a rak ti khan an, khami Jesuh in a nehnak thu, a power hmuahhmuah, a thuneihnak hmuahhmuah a hlipsak thluh, a laksak sal thluh, thu von phuan ih huat ih huat dan. A huat a rori khi si mai. Huat tuk. Min sim rero, na inn sungah siseh, na nunnak khalah siseh. Marnak ko sita cia lo a ti maw? Marnak ko sita cia lo a ti. Sita theinak, dawnkham theinak, right. Right khal a si lo. Power kanmah kan nei. Thuneihnak khal kan nei. Jesuh Khrih zarah lungawi thu si maw? Kha hmuahhmuah, na ṭih ṭul lo, a ṭhet lai ne, auh lai ne, ba le ṭul lo. Kan ṭul nawn lo. Khami tlun ih ummi kan si cu Jesuh Khrih zarah. Jesuh kan sungah um. Cumi pawl kha lungawi thu na sim ding. Manhmawh in thla cam hlah. Si e, man lo caan ih, van ziang lo duak caan cu um famte. Asinain tui ka relmi hi cu Pathian in amah biak dan ding ih a duh dan, a zirh dan a si cu. Pathian lung na awiter lai hlan lo, na lung a lo awiter ve lo ding. Thei ring ziang hman hngilh hlah. Pathian lung na awiter zat in na lung a lo awitertu ding Pathian a si. Pathian lungawiter dah lo tu, Pathian ih an lungawinak tuahsak nan zum maw? Pathian ih minung a sersiamnak san cu pawlkom aw ding ih rak si kha, Evi le Adam kha hnadang zianghman ṭuanvo pe lo. Tlai tin an kawm aw ih rualpi dingah lo le, a kawm dingmi, a pawl dingmi maw, a khan mei dahai ah phuih phuih phit e. A khami original plan kha tu khalah a si lai. Hna tampi na ṭuan ih paisa tampi na hawl ih paisa tampi na hlu ah kha Pathian a hei lo am li, sui le ngun keimah ih ta titu Pathian sisi. Ṭhenkhat in an ti ṭheu si lo sawm. Ka hlawhtlin tikah cun nu le pa nei lo tla ka bawm kei, cutin khatin ka ti kei ti pawl kha Pathian in kha priority a ret lam lam lo. Na caan a duh, na thinlung, amah thawi pawl awk na duh. Cucu si, a khami amah ih Pathian in nangmah ah neih a duhmi, co a duhmi na pe a si ahih cun na lungthli tum hi cu a lo pe ding. A lo pe deuh, a lo zirh ding ih, a lo kaihruai ding ih, a lo pe deuh deuh ding. Curuangah male, Bawipa lungawinak hawl lungthli tum lo pe ding timi kha, Bawipa lungawinak hawl timi cu lungawi thu lo, lungawinak ding san, lungawinak ding san kha, khami lawng kha kan hawl rero a si ahcun, thil dang khi in bet rero, in bet rero men. Curuangah, Jesuh ih in tuahsakmi pawl, zar kan zomi pawl le, tampi pawl kha, khami pawl sam rero ding kha, ning dah aw hlah. Na sam tam paoh le nangmah ah power a um ding, presence a ra thleng ding. Hngilh hlah. Cumi kha thil na ṭul na heimi, na sim rero hnakin Jesuh ih, Jesuh kha sunloih aw. Jesuh kha cawisang aw. A ṭhi io zia na thei mai ding. Cu ṭheh len. Kei tla cu aa neihchiat ka ngah ih maw? Aa neihchiat tampi hi ka nei ih, cutikah ka ti ṭheu, Bawipa Jesuh, nangmah ih zar liau liau ruangah ziangkim ka ti thei. In caktertu Bawi Khrih zarah ziangkim ti thei, aw Bawipa, ka lung a awi. Nangmah ih zarah si, himi hna tla ka tuah, ka ṭuan ngam, himi tla ṭuanvo ka la ngam. Nangmah ih zarah si, hitawk, hitawk hmun ah tla ka rak ding ngam, himi ka rak tuah thei. Nangmah ih zarah si, ti kha, Bible cang, ti Philippi bung 4 cang 13 thawn, I can do all things, through Jesus Christ who strengthens me. In caktertu Bawi Khrih zarah, Bawipa, nangmah in cahter ih ruangah, nangmah in rak nehsak ih ruangah, nangmah ih zarah cumi khami tla ka tuah thei, ziangkim ka tuah thei ti ka thei, ka lung a awi ti ringring ding. Cu ṭheh le, cumi tualrawn ah cun ziang a um lai ti le, kan ṭong khan dar kheng. Yi, ci nih, yi, in ṭawn te maw, cawhtolh vek. Dar kheng a um. A sung an lut hrih lo a lengah. Khami dar kheng cu Exodus 30:17nak ah, a ngan aw ih, puithiam pawl an kholh aw, an kholhfai awknak ding hrang a si, kholhfai awknak. Kholhfai aw ta lo in a sungah luh a ngah lo puithiam kha maw? Ih, kannih khal Bawipa Jesuh Khrih zarah puithiam cithlah kan si. Puithiam ci kuang ka ti ding maw? Gitpro he a miu kan si. Cucu a sungah Pathian thawi tong aw ding ih Pathian ih presence, Pathian ih presence co ngah ve ding ih tawh, co ngah dah lo nan um, tong feel dah lo nan um. Ziang so Pathian ih umpi cencilnak, God's presence an timi hi ziang vek so, ti kha, tu kha, kan simfiang duhmi kha si hran rak ngai awla. Cumi na feel hnu ahcun, zalong ngai nawn zik lo. Cucu kannih kha puithiam cithlah kan si, a ti Bible in maw? Nangmah le nangmah kha puithiam tiah ruat aw, puithiam na si tiin hmu aw. Innah Pathian tong ding na si a khan pahnih a um ih, hmun thianghlim, cu ṭheh le hmun thianghlim bik. Khanah va lut ding na si tikah, hi tawkah kholhfai awknak hmunah na kholh aw fai ta lo a si, hinah luh ngah lo thihnak. Pathian in dan pawl a tuah thluh ta, a hnen tong ding cun, a presence hmun ih va thleng thei ding cun hinah ziang a ṭul timi. Na kholhfai awknak cu ziang so a PDC cu ra kan sualnak pawl. Kan sualnak pawl. A caan caan ahcun, sual ih kan ruah lomi tlai sual a rak si ṭheu ih. Cule, hitawk kanmah ih a sung ih a thuk awmi sual tampi mi kan hmu cawk lo, kan thei cawk lo ih curuangah thla na cam tikah, thla na cam thawk ding tikah maw, ziang na cam la, Thlarau Thianghlim thla in cam bawm aw. Bawipa Pathian ih presence sungah in hruai thleng aw. Cutawk hmun ka thlennak ding hrangah Thlarau Thianghlim nangmah ih bawmnak ka ṭul a si. Thlacam dan in zirh aw. In hruai aw ti rori in Thlarau Thianghlim bawmnak dil ta aw. Dil ta ringring aw. Tivek ih Pathian thawn caan a la thleng ding a si le. Cutikah kha, Bawipa Jesuh Khrih zar ih, mi thianghlim na sinak, mi fel na sinak, pawl kha, thangṭhatnak na pe, lungawi thu na sim, na ngungkhan thluh zo tikah sual ngaidam dilnak kha a rat a ṭul. Maw? Cumi tikah, amah Thlarau Thianghlim in a lo phuahpiak ding. Tuihsun ah na tuah dingmi na tuah lomi um maw? Lo le, na tuah lo dingmi na tuahmi te um maw? Na ṭongkam ziang vek kha a si cun, na hngal tuk pang maw? Na hngal tuk pang maw? Himi tui ka umnak inn hi, a thil dang hmuahhmuah a nuam e caan, a nuam lo ka tinak in ti buai ṭheu tu cu thil zuar an tam tuk. Cucu sangka khi, hiti run king lo khan caan caan le, run sit ciamco ih thin duk riang vat tak ih thinlung khi ai ung sai lai fang lai cu thir ciamco ṭheu. Cucu sangka va ong zik sehla, ratuai nan duh maw ti hrawng, tamphia ti nan duh maw ti vek khi a rak si hi ka thin hi cilek, cilek tuk ve ka cu, pinu pakhat, ziang lo kha, sangka kha a cum khal cum lo, ziang a ti le khi ka khan lamah ka um tikah, a tir lamah cun ṭha tein king ko ding ka rak thei lo si ding. A run sit ciamco thlang cu cun, ui, ka duh thei lo. Tuṭhimnak ah maw ziang ah ka thinlung cu, kan inn ah ziang si maw thil sual duhzai, ziang si maw thil a um ding ih, cumi kha palik pawl in an ra check zik vek khi, misual in ra check ding, misual tlan, an rak tlan man le phang si vek khi, khami rori ka thinlung ah a lang ih ka tlan ih ka va ong. Ka thin cu phutuk phutuk si mi ka rak um pek ka si. Ka von ong cu ratuai phurtu hi a rak si ih, ka pi, ratuai lei ve rawh in ti cu khar cih thinheng lutuk. Bia khal ka bia thei lo. Sangka kha ka khar cih ca ka lut ih, sinan zan ih thla ka cam tikah hngal tuk ti ka si. Thlarau Thianghlim maw? Bia a um. Na mawh maw ti ahcun ka mawh lo. In ka thei tuk khalah mawh tiin ka hmuh, ka hmuh cuang lo. Ka thin a heng tuk sisi. A ziang so amai in lai rawh bo ih run sit ciamco maw? Asinain a duh lo, Pathian in a duh lo. Cutikah, oh, Bawipa, si ka lei thei lo, ka lei mi bang em em, rit em em in, an hung kai ve rero ih maw, ruahsannak tampi thawn, cumi kha, awdam te talin ka lei lo a si hmanah rak be ding khi ka si. Ka tlin lo a si cu. Ka fail deuh ringring himi thu ah hi cun khati vekin run sangka in run cum a si ahcun hinah hin a tho cih. Thin he, thin khi phut, phut ciamco ih maw? Aw, khati vek kha khal kha a si. Curuang, aw, Bawipa, si mi, ziang si, ruahsannak tampi thawn in ra pan ih, ṭha tein rak be ding ka si ih, asinain khati vekin, ka ti kha ka hngal. Maw ka hngal. Ka hngal ruangah a si. Ka hngalnak ruangah ngaidam ka lo dil ti kha, khami kha ngaidam dil ṭul. Aw, khati vek tete khan, na thinlung ah a ra lang bei ding, Thlarau Thianghlim in a lo reveal ding ih, ziangha na sualnak, ziangha kholhfai awk ṭulmi, khuitawk zawn ah ha bahal rak bet maw? Ngai cumi na khuaruahnak rak dik lo ṭha lo khal kha sa. Cumi pawl kha hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim rinsan top aw, nangmah tein try aw hlah. Try aw hlah. Cule na thinlung ih lang lomi tiang tiang in khan i ti fai ciamco tum aw hlah. Kei dam sungin khami kha cu a ra ding. Curuangah duham hlah. Cule hivek thlarau lam thil khi, veikhat ṭuan ih ṭuan ciamco theih ci si lo, a ziazia te a um ih, curuangah Thlarau Thianghlim lo na, in hruai aw tiah na hlan zo a si ahcun amai hruainak kha rinsan awla na thinlung ih rung lang cincin kha ngaidam dil aw. Aw, Bawipa, cumi khami kha ka, tin na sal ding ih, na sal, aw, pi um khan maw, na confess ding ih, cu ngaidam na dil ding ih, cule, ziangha, Bawipa Jesuh Khrih hmin in ngaidam ka lo dil, ka sualnak hmuahhmuah khal Jesuh Khrih thisen in ka tleuhfai ṭheh a si ti kha, khetawk a khaan sung ih luh hlan ih kan tuah fel ta dingmi cu si. Khaan, a hmaisa bik ah hmuan sungah gate ih ra luh ve tein, tuu si maw, ziang si maw kha thah a si ih, thisen thlet a si ih, sual thawinak tuah a si ih, cu ṭheh le kholhfai awk a si kha hngilh hlah. Cumi ṭheh le, hmun thianghlim ah na lut thlang ding. Na sualnak na mang nawn lo maw, khi sal ding na thei nawn lo a si ahcun, aw, tu cu hmun thianghlim ah Hmun thianghlim ah cun ziangha um ti len, meivannak fung a um. Meivannak fung cu မီးခုံတိုင်, ရွှေမီးခုံတိုင်, khami sung ihcin cu an thil hmanmi kha, ziangsa dar a si nawn lo, ci maw, ci an hmang nawn lo, sui sin hman a si thlang. A leng ah cun dar a sin kan si. Zati thawn kan um ih, tisa thawn kan um ih, sui vek kan si hrih lo ih, khami pawl kan tifel thluh tikah cun kanmah kha hitawk sungah kan ra lut ih, meivannak fungah khan, meivan khi, zuk ah nan hmu ṭheu ding. Hitihin, a si tawkah hin, tiah kual ten tihin a um ih, a zate in maw, a zate in cumi pawl kha pasarih a si. Nan hmu ṭheu ding ti. Ka ti vek te khan, khami kha meivannak kha si ih, cucu ziangtik hmanah mih lo ding, mit lo dingin puithiam in kil dingin ṭuanvo a nei. Cumi cu, khimi, ziangha ဝိညာဉ်တော်မီးကို မငြိမ်းစေနဲ့, kan thlarau mei alh rero mi kha, hliau rero mi kha mihter ding kan si lo. Alhter, hliauter ringring ding kan si. Tuṭhimnak ah tuah in, Bible na siar lonak rei thlang ih tisa mi pawl thawn nan kawm aw ih lo le na business lawnglawng si maw kha na ruat thlang ding ih Pathian thawn pehtlaihnak nan nei nawn lo si cun khami nangmah ih ummi meihliau kha, a ziam vivo, a ziam vivo ding kha si. Kha kha Pathian in a siang lo. Curuangah puithiam hnenah khan hi meisa hi a alh ringring ding a si a ti. Alh ringring ding ṭuanvo kan nei maw? Kei Pathian thawi connection kan neih lonak a rei tikah cun kan lamzin kan hlo cu ziangso si, khuitawk sinah Bible siar thok ding ti khal kan thei nawn lo ih, thla kan cam tik khalah ziang a sam ding ti khal kan hlo, cupco khi, connection kha mih thei nawn lo. Cumi kha kan thlarau lamah nasa takin kan rak, khimi zo kan rak tlaniam zo a si tinak a si kha, kha Pathian in a duh lo. Alh ringring ding, kanmah kha maw thlarau thawi khat ringring ding kha in duhsakmi kha si. Curuangah, Pathian thu le hla thawn, thlacamnak thawn in kannih hi, kingkual uh miau. Cucu, khami room ah kha cun, khami hmun ah khan cumi puithiam in a vanmi bak tleunak dang run van a ngah lo, va ken luh khal a ngah lo. Pathian in tam hmanmi a nei. Cumi te lawng kha hman ding kha si maw? Cumi lawng. Cucu khami mei kha, ṭek kha te ding maw si kha, kha, mi khuek kha pasarih si cu. Cucu Thuphuan bung 4 cang 5 ah khan lal tokham hmaiah a alhmi meito a timi khuet, meito pasarih a um. Lal tokham hmaiah a alhmi. Cu pawl cu Pathian thlarau pasarih an si a ti. Pathian thlarau pasarih. Cu ṭheh le Isaiah bung 11 cang 2nak ah khan, Pathian ih thlarau thuhla kha a run rel leh ih, cumi ahcun pakhatnak ahcun Pathian ih thlarau, a pahnihnak ahcun fimnak thlarau, a pathumnak ahcun theihthiamnak thlarau, a palinak ahcun thurawn peknak counsel, cule a panganak ahcun cahnak thlarau, a paruknak ahcun theihnak thlarau, pasarihnak ah Pathian ṭihnak thlarau. Cumi thlarau pasarih kha, Isaiah 11 cang 2 ah um leh. Curuangah himi khaan ah na lut asile cu thlarau pasarih kha tariya va, Bawipa, ka nunnak ah Thlarau Thianghlim hmangin in cencil ih ka lung a awi, ka lung a awi, nangmah ih tleunak a simi fimnak thlarau, ka ṭul ih, nangmah ih fimnak lo cun leitlun ah hin keimah tein ka khuasa ngam lo. Thlarau fimnak, spiritual wisdom, in pe aw. Nitin ka khuasaknak ah, ka hnaṭuannak ah, ka fale enkawlnak siseh, ziangkim ah na fimnak ka ṭul a si, fimnak thlarau ka lo dil. Cu ṭheh le, theihthiamnak thlarau, thlarau pasarih a um ih, cumi pawl kha pakhat tete in na dil thei. Na dil thei, a ti hman na piu thei, na ko thei, na sawm thei maw? Pathian ṭihnak, thlarau thurawn piaknak, cahnak, theihnak, thlarau pawl kha kanmah in Bawipa Jesuh Khrih zarah kan covo a si. Kan covo. Cun, khami pawl kha meito pasarih a ti. Curuangah khi education lam, ziang lo, tenggira ah khin, Phayaungdaing maw, meikhuet zuk maw, tivek tleunak khi an hman ṭheu khi maw, fimnak kan pehpar aw in. Cucu, hinah a sin a rami si, meito pasarih. Cumi ih, khami thil pawl kha, khami fimnak a phunphun theihthiamnak, cahnak, counsel, Pathian ṭihnak thlarau ti pawl a zatein kha, kan covo a si, kan covo. Pathian hnenah a zate a um ṭheh ih cumi cu na dil thei. Cutawk hmunah na dil ding, tleunak ṭul. Tuah hi, ka rak aa tuk ih, kan rak mawl tuk ih kan timi hi ziang so a si tile, kan khuaruahnak kha thim in a khat. Tleunak a um lo, fimnak timi tleunak a um lo tikah misual le miṭha lo khal kan theithiam lo ih, duhhrilnak ṭha, khuimi deuh a ṭha ti kan theithiam lo ih, nitin kan khuasaknak ah sungphiat chet, a dik maw, thutluknak a dik tuah dan khal kan thei lo. Ziang ruangah hinah tleunak a um lo, tleunak a um lo. Tleunak kan ṭul. Cumi tleunak kha khami khaan sungah khan meifar vanmi kha, khami kha a sim duhnak a si. Cu ṭheh len, Shiro Mo an ti sang sermi sang kha a um le cumi, khaan sungah, hmun thianghlim ah khan thil phun hnih a um ih ti. A phun thum tiah a phun hnihnak cu sang a si. Cumi cu Bawipa Jesuh Khrih in amah le amah kha, "Kei cu nunnak sang ka si," a ti. Cule, himi a ṭongkam hi, himi khal hi, Pathian ih ṭongkam hi kan thlarau hrangah rawl a si. Curuangah, himi Bible ca, Bible thu thawn pehpar aw in na dil thei. Bawipa revelation in pe aw, na ṭongkam ih, in hmang in in be aw, lam in hmuh aw, lam in hruai aw, theihthiam theinak in pe aw. Na thuthuk in sim aw, in ka hnenah phuang aw sinsin aw, Bawipa, tiah khan, khanah, a ṭongkam thawn pehpar aw in khan na cam thei. Cun baihatmi Bible cang, deuh na neih a si khale, cutawkah khami Bible cang hman ṭhimnak ah Filipi bung 4 cang 19 a si le, aw, ka Pathian cun Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak sung ihsi in ka ṭulmi hmuahhmuah in pe ding a si, na ti ding, na sam ding. Aw, Sam 23 na ti ding ih, Sam 23, Bawipa cu ka tuukhal a si, sammi zianghman ka nei lo. Cimno lakah i bawhter ih a thiammi tidai kiangah i hruai ti pawl maw? Khami, Pathian ih ṭongkam pawl kha, khami pawl kha na sam ding hitawk hmunah. Cu ṭheh ah khami khaan ah thil pakhat um lai, cumi cu rimhmui urnak biakṭheng. Hmui rai, tivek pawl tla khi himi hi an cawnmi kha si. Rimhmui urnak biakṭheng. Cumi ah khan, ziang lo, cat bang lo in kha kha ur rero dingmi kha si, rim thaw ngaingai ih khami khaan kha tuah dingmi kha si. Cucu Pathian in, a duhmi cu, a duh bikmi, Pathian kan biak tikah a duh bikmi cu amah thangṭhat kha si. Amah thangṭhat, sunlawinak pek, lungawi thusim. Pathian in a hnenah riahsia takin ra uh a ti lo tiu, khuitawk hmanah. A hleice in Pathian ih presence khansa ton ve, co ve nan duh asile lungawi thu nasa takin sim uh. Khami lawnglawng kha hawl uh. Khami Sam 100 sungah khan hitin a ti, Pathian hnenah aipuang in, aipuang in a ti maw? Au aw a ti. Cule Pathian cu lungawi in rian aw a ti, phunzai pahpah in rian awla Pathian na ṭuan har tuk aw, hi vek ti vek pawl kha ti ding a si lo. Hlawknak le um lo si mai, mi rel le kan hlawk ringring cutin khatin ti ding a si lo. Lungawi in rian ding. Cule Hlasak phah in a hmaiah ra aw ti, hlasak phah in, thangṭhat phah in. Cu ṭheh le lungawi thu sim phah in a kotka sungah lut aw ti. Kotka sungah Pathian hmaika ah lungawi thu sim phah ih luh ding. Thangṭhat phah in a sumtual rawn ah a ti. Khuiah so phunzainak? Ṭap phah in a ti lo, riahsia phah in a ti lo, ninghang in ti vek um lo. Curuangah na nunnak ah thla na cam tikah Pathian ih presence a zamrang thei bik ih a ra thleng ding na duh a si ahcun thangṭhat aw, lungawi aw, aipawng aw, a ṭhatnak lawnglawng kha ruat awla a tenseih in na taksa parah siseh, na nunnak a liam ciami pawl ah Pathian ih ṭhatnak na mansuahmi pohpoh na rel bang, mizan lam ih na sam bang a si kha len, sam sal aw, sam sal aw. Rel rero, na lungawinak pung deuh deuh, cule na lungawinak a rung pung ding ih, nangmah na sungah khin, a spirit of praise timi, khami praise maw, praise, Pathian thangṭhatnak thlarau kha a ra nung ding. Khami kha na sungah khan mei bangin a alh ding ih, lungawinak in a rung khat ding, na lungawi taktak ding, a tir ahcun na lungawinak hran an nei lo fun te. Na thangṭhat rero ih tikhin, asinain na thangṭhat tam zetin khami spirit kha, ziang ka ti, a rung tho ka ti ding seh, a rung nung ka ti ding ha. Ka khan nangmah kha na lung ah a rung awi taktak. Thungai thlak in khami joy maw, dik tak kha hinah a rung um ding ih cuticun, khami lungawinak khan hi tawkin na thinharnak pawl, na riahsiatnak pawl, cule, khami negative feeling pawl kha a neh thluh ding. Hallelujah! A neh thluh. A mak tuk. Na dil le na sim hman ṭul nawn lo ih, ziangtikah a reh ti hman na thei zik lo. Thungai thlak hi tawkin sungah lungawinak a rung sem tikah cun nangmah khan lungawinak in a khat hiamhiam ding cumi caan ah, cumi tikah lawng maw Pathian hi, ziang si, okay. Ziang ruangah so a si le Pathian hnenah lungawi thu na simnak ding san? Tuni ah, vanduainak na tong tla a si men thei, lungkuainak si a phunphun na tong tla a si men thei, asinain ziangah so na lung, amah cun na thangṭhat thothonak ding san ti a si len cu, Pathian cu Pathian a si ruangah na parih a ṭhat ruang ih bia ṭha, a ṭha lo ti na theih le bia ṭha lo dingin Pathian cu na rualpi si lo. Nangmah thawn na level pi tla si lo. Pathian cu Pathian a sinak ah khan kan biak ding kha si hrimhrim. Kannih cu a sersiammi kan si. Anih sersiamtu a si. Kan biak ding hrimhrim kha a si top mei. Ziang si, ziang si, tuah hnenum ka nei si bang sehla ti. Khami kan hnenum khan keimah kha in kawk in hro dingin right a nei maw? Nei lo. A nei lo. Keimah in neitu ka si, hlawh pe ka phalh, maw ka sanmi si, ka roihmi si. Cucu si ih, in neitu ka si ih, innsungsang le ziangkim ka ta, ka thu a si ih, ka duh le, ka duhduh in ka ti ding ih, cumi parah, khami a hnenum khan, khati ti, ziangso khati vekin a ti, cutin na ti lo ti vek mi theih theinak right nei lo. Cuvek in Pathian khal kan tlun ih ummi in sersiamtu, a sinak hrimhrim ih ruangah khan biak a phu ih kan biak ding rengreng a si. Biak timi cu worship maw? Worship. Curuangah, nangmah na khukhripi tla si lo ih, na veng hnen tla si lo ih, hlawh na phalhmi khal a si, na rualpi khal a si lo. Curuangah, worship Pathian a sinak tak kha khami kha hngilh lo ih, worship thotho ding kan sinak kha si. Cu ṭheh len, sersiamtu a si ih, sersiammi in sersiamtu kha va hmawhthluk theinak zianghman nei lo. Na duh vekin thil a can lo ih ruangah Pathian khal hi a, cutin khatin kan i ti theinak kan nei lo. A fair lo em mei, cutin khatin ti kha, khami kha Pathian duh lo. Anih cu, ziang si, sersiamtu a si ruangah a duhdan vekin in sersiam, tumtahnak nei in sersiam ti kan thei fiang zo. Kan mawi maw, kan mawi lo maw, kan sang maw, kan niam maw, a nature ziangah kan neih maw? A duhdan vekin tumtahnak thawn in sersiammi kan si. Kan siat zetin le kan ṭhat zetin Pathian in khami kha a hmang ding, a hmang duh a sunlawinak hrangah cumi kha fiangin kan sidan vek vekin le kan nunnak kha thil a thlen dan, a can dan vek vekin, amah kha bia ding kan si, worship ding kan si. Cun a A minung kan si ti. A ta kan si cu. Tui mi ka kor hi ka ta a si i ka hruh zik i a tui ni ahcun ziang si ka paih hrih lo in ti bang sehla ka thinheng dan ding. Mi hin maw, tui ni cun hruh hrih hlah, ka paih hrih lo. Taksa par i um ka hruh i um ka paih hrih lo, ka man hrih lo. Tiah mi ti ciamco bang sehla. Ngai lo, ka kor a si i ka duh le ka hruh kei, ka duh le ka so, ka duh le mi ka ṭhen kei, ka duh duh in ka ti ding. Rak phunzai ciamco bang si in so ka ruah ding maw? Cucu, kannih khal Pathian i ta kan si ti kan hngilh ṭheu. Amah thawn piang in kan hei, keimah khal maw, keimah rori khal nasa takin ka rak khimi ciamco dai. Pathian zaangfahnak tui hni ah nungdam in ka um men khi si. Cucu tuah cun ka fiang zo i ziangtik hmanah, ziangtik hmanah, vek thih lawlaw si ka duh ti vek pawl ti ngam nawn lo. Hi vek ding cu soi sersiam ti hrawng kha maw, no lai caan i kan phunzai dan kha. Hi vek ding cu soi, rak pian lo hman ka duh sawn. Rak piang ding ka lo dil dah maw si ti vek pawl. A minung kan si, Pathian i ta kan si ti kha theih ding. Cule a khalhmi tuu a ti pakhat ahcun, khami a hmuan sung tuu chen maw, a tuurual pawl umnak run lak i pakhat kha kan si. Cun Bawipa cu a ṭha ti, Saam 100 sung i ta si cu. A ṭha. A ṭha lo mang na ti khalah a ṭha. Ṭap thluahthlo i ka rel rero mi pawl hi ka ṭap thluahthlo nain ka rak tong lo ding ti ka phan, rak tong lo sehla thil tum sawn beisei hna ka thiam zik lo. Thil ṭha sawn mi dil hna ka thiam zik lo, duhnak cang le beiseinak cang khal si duh venak zianghman ka nei lo ka ti kha. Kei nitin ten, nitin i ka ṭul mi ka ngah cu ka rak lo pei keimah cun maw. Khammi pawl ka rak tong i ka ton lai ah khan Pathian in nasa takin ka vui ka hram i, a phunphun in, thi zikin, asinain tuah cu ka lungawinak i tamnak, aw, khami ka rak tong lo sehla, khativek sung phiatchet, khativek commitment tla ka rak tuah lo ding i tivek pawl kha, keimah khan, ka run theithiam zo. Curuangah a ṭha lo bang kan ti lai, kan tong ṭheu ko. Asinain a ṭha. Hallelujah. A ṭha. Na hrangah a ṭha. Na ṭahnak khal, na sunralnak khal, delay ziangvek na ton khalah na ṭhatnak ding hrang kha si tuk mai. Cucu na rinsan a si le a duh vekin a lo hruai thei lo, a lo hruai thei ding. Cumi a rinsan lo in a hel a si ahcun si e, hruai duh lo, na cu, na destiny ah cu a lo hruai thei lo ding famte maw? Cun, phunzai le mi vui hram le negative tama kiangah kan um paih lo. Si lo sawm. In leng ding khalah ka duh lo. Maw, in leng ding khalah ka duh lo i. Tonawk vete lamzin ah, tonawk vete i, a vanduai zia si maw? An tluan thei lo dan pawl in ruah ciamco tu ding pawl, a lungawi lonak pawl in ruah ciamco tu ding pawl tivek hi kei cu ton ding a ṭih in ka ṭih. Cucu khavek kha si, Pathian hmai khalah aipuang ding a ti, lungawi ding a ti, hlasak ding a ti, lungawi thusim ding a ti, thangṭhat ding a ti. I khakha Pathian ih a duh bikmi rimhmui ur raithawinak a si cu. Rimhmui ur rero tinak si a hmaiah, hallelujah. Pathian ih ṭhatnak na rel ih, oh, na nauhak lai ih na ṭhat, favor na rak donmi pawl a um kha le. Rel rero aw. Phuang sal aw, lungawi thu sim sal aw, a caan caan le, nangmah te na lam dah maw? Na music play in nangmah te Pathian na thangṭhat dah maw? Kei cu ka lam ciamco ṭheu, hitawk ka veranda cep em em ah hin thla en na phei cun Pathian in pawl ahcun mai ka khan te thla ka cam ka duh tawk nawn lo ih ka play ding ih, "Oh, ropui ber, hallelujah," timi kha, ka lam ciamco ding ih, oh, cumi thluh le, "Bawipa thaw ih um ta, na nuam bik," ka ti ding ih, van ziang lo pawl ka zoh ding ih, kan cung ni nu le van thlapa, arsi phun kip le siruk rawl ṭawm maw, khami pawl ka sak bawm ding ih, ka lam ding ih, hlasak a duh tuk Pathian. Tua music tam a. Cule hlasak a duh, cu ṭheh le lam. David ih a khuang le dah, khimi music instrument pawl khi study ti ko a tam ih tam zia khi Siangpahrang hmuahhmuah lakah David tluk in music, hla le music maw, music ngainak um lo i, anih tla cu, Asaph i hla ti, khimi music, praise and worship phuai tat tu si a. Khan mi um mi siangpahrang dang kha vekin an buaipi lo i, David tluk i ropi khal an um lo tho. Curuangah zo i nun ah ha Pathian a sunlawi bik, zo i nun ah a ropi bik, a hmai lam dup do pawl, amah thangṭhat tan si do hi no, a hiam pe ya, anointing ra. Hallelujah. A hmai lam rero pawl, a hmai ai puang i lungawi thu sim rero pawl, Bawipa na sersiam mi pawl ka zoh tikah na min ka lo thangṭhat ti rero pawl, khami pawl thangṭhat duh ah a caan caan in tlun ah tla khi, rooftop ah kha ka hung kai ding i khi van, khi mipi khi ka zoh ding i, tu vangro tla kha mizan i ka zukmi si kha maw, vangro tla ṭhat ka hmu ding i double. Cuta cu ziang si double blessing si khami rak zoh na zum lo le. Double blessing ka hnen a ra, na hnen khal a ra lai ding. Vangro timi cu promise, Pathian in ti a lik nawn lo ding timi promise symbol a si cu. Cumi kha, khati khawpi hi tawk ka um kum 3 sung hrawng ah hin, khati khawpi vangro a fiangmi ka hmu dah lo. A kual a set, muko set wine maw, khami rori a ti rori khin fiang i fiang in, ai, a lang i, a lang, ai, a ropi tuk i hung kai ti khan, "Aw, Bawipa, na thu in tiammi pawl, na fulfill thlang ding ruangah ka lung a awi. Double blessing a ra ding ruangah ka lung a awi, ziang ruangah vangro kha pahnih a thaw. Double blessing a rat ding a thuah hnih, thluasuah a rat thlen ding ruangah na min ka lo thangṭhat. Bawipa, na ka va yang lo ciamco. Va thangṭhat ciamco, lungawi thu, ka va declare i ka va praise i maw. Pathian i umpi ciancilnak ngah na duh le khami kha si mai. Thinghnah na hmuh khal le thangṭhat aw, pangpar rai zoh zoh lo, Bawipa, na sersiammi pawl an mawi dan hi a ti sei rori hi tluk na thiam ti awla. Nangmah na hlim ringring ding. Hlimnak, na hmai, na hmel a glow ding. Glow ding maw na hmel. Thungai, sunglam a lung a awi tikah, ziang si, lengah a lang cu, lengah khin a glow. Cucu, sia lo pawl, zum lo tu pawl in an thei, a ci ṭhat an timi khi maw? A ci ṭhat timi cu sunglam i mi iksiknak maw, khami negative feeling pawl pai ṭhet ṭhet lo mi, thinlung a thiang fai mi, khami kha a ci ṭhat an ti, khami a hmel a rung lang cu. Cumi kha Pathian i presence a ra thlen theinak ding i olsam bik le zamrang bik a si, amah thangṭhat kha. Curuangah thil dang zetin ha, khungkai tak thlacam zir duh hlah, zetin ha Pathian hi ka thangṭhat thei dan ding ti lawng zir aw. Na nun a danglam rori ding, nangmah tein lam duh do ṭheu awla, mi an um lo do ahcun, music thawn lam aw, Pathian hmaiah maw, ka hmaiah a ti. Maw, ka hmaiah, Bawipa i hmai an ei tlang. Bawipa i hmaiah an lam tlang. Bawipa i hmaiah. Caan caan le keimah tla ka cah. Ziang birthday hman si lo. Keimah tein keimah ka ei. Keimah tein ka celebrate. Glass tluang takin ka ṭheh. Ka celebrate ding ka ti, keimah tein ka celebrate. Bawipa i hmaiah keimah ka ei. Bawipa i hmaiah ka nuam aw, keimah tein ka rock. Ka rock. Hallelujah. Cumi khi, na sung i ummi, thangṭhattu thlarau kha cok tho aw, ti nung aw. Culo, aw, Bawipa, na remruatnak khal ka theithiam thei lo, ka thiam tawk reng, khal tluang thei lo, ka ruat ve pawh khal cuti in ti, cuti na khal ka ti si. Si e, khati ve kan ziang lo caan khal cu um ko, asinain tui Pathian i in zirh dan vek a si ahcun, tui kan zirhmi hi, puanthlam kha si kho tiu, biakbuk, amah be ding i kan paltlang dingmi pawl in zirhmi lakah a si ruangah hi a sungah ziangso um, sang a um i, ṭhele meifar a um i, fimnak meifar pawl kha tleunak in petu, ṭhele, rimhmui urnak a dang um lo, dang um lo. Riahsiatnak lam i tengkita symbol pawl zianghman a um lo. Okay. Cumi ṭheh ahcun pathum na ṭheh zo maw? Tuah cun hmun thianghlim bik ah na lut thlang ding. Hmun thianghlim bik cu amah Pathian Thlarau ciancilnak hmun, presence a umnak hmun kha si. Presence na thleng thlang. Na thangṭhat, na thangṭhat i lungawi cu na sim, na sim, na sim, na sung i thlarau, thangṭhattu thlarau, thangṭhatnak thlarau kha, a rung tho thlang ding i, a rung nung ding i, Pathian hmaiah thinlung takin lungawinak a rung thleng ding ih, na phurrit pawl khal siseh, khimi na donharnak, na thinharnak, na thinhengnak, na beidonnak hmuahhmuah kha, khimi hmun ah khan a reh thluh zo. Cu lawng ih a daih khepkhep lawngah, a daih khepkhep ih cu sunglam ho kha maw ka rel? A run dai khepkhep ding, peace a ra. Moses kha, Moses hi a hran ih, ziang lo, story tampi um ih, cumi lak ih pakhat, Sinai tlang ah Pathian in amah tong ding ko si kho ih, hung kai. Kan ruah dan ahcun Pathian in a chain maw, a ko ih, a hung thlen vete in Pathian in rak bia hngal ding khi a bang. Si lo. Ni ruk sung Pathian a hngak. Dai ten. Khui hman ah ṭhawn, ziang lo vak hnuai ni nawn loin Pathian a ra ṭum ding caan, Pathian in a ra ton ding caan kha ni ruk sung a hngak si cu a rapthlak. A ni sarihnak lawngah si ra ton. Ziang ruangah ha? Pathian in ziangtik caan ah mi a biak ṭheu thei maw? Hitawk sung ih, mungdai ngiang si, thlisia pawl maw, thinhengnak, cinat lonak pawl, thinharnak, beidonnak pawl, tihin, tisuar vekin, ziang lo ciamco ih, caan caan le thlipi vekin, phul burh bo ih, a hrang hum bo ih, khami a lai ah Pathian in mi a bia lo. Mi bia lo. Pathian aw ka theih hmaisa bik ka rel ṭheu kha. Ka cinat lo lutuk ruang ka it lai ka tho si kha maw zan lai ah. Hmuan ah khuk ka va pil ih. Hitawk ah ṭong ding tampi ka nei, thlisia vekin, tisuar vekin, hinah hin sakalung maw cinat lonak kha, tam lutuk ka khuaruahnak kha. Cuang hmuahhmuah cu Pathian hmaiah ka va thlep thluh, ka va suahsal ciamco ih, cumi lai ah Pathian aw ka thei lo. Ka ṭong dingmi hmuahhmuah a cem thluh, sung bung thluh zo, rel ding ka nei nawn lo ka ti ciah ah khan Pathian aw a rung suak, a rung lang khi si. Moses khal ziang ruangah so a biak hngal lo. He, tawk mipi tampi thawn buainak hmuahhmuah khuaruahnak a mi ṭheh cun cumi ka tuah ṭul lai ding si kho, cumi te kha cumi an rak ti ta, an rak ti kei maw timi pawl hmuahhmuah a daih khep khep tawkah peace, Pathian ih peace umnak lawngah mi bia. Cumi caan lawngah, khami caan kha Pathian in hngak. Tui kan paltlangmi hmuahhmuah khal kha maw, hi tawk ihsin raithawinak sin kan rung paltlang ih a phunphun in, khat hnu pakhat kan sualnak kan phuang ngaidam kan dil ih, cule amah tla kan thangṭhat ih, lungawi thu kan sim ih, Jesuh hnenah, a phunphun kan run timi hmuahhmuah khami process sungah khan atu ih thlisia, hrang burh bomi pawl kha, khang kha, ziang lo a rak reh thluh. Tawpnak cu kan thangṭhat si lo sawn, lungawi thu kan sim ih kan ai a rung puang khanah khan tawk ah cun dai rep si thlang, dai rep. Khami caan ah khan si Pathian presence a ra ṭum, mi a pawl a ṭum. Elijah kha thlipi lakah, meisa lakah Pathian aw thei lo. Khami hmuahhmuah um lo hnuah, the still small voice kha, thu ngin tawh a tang timi te kha a ra thlengmi kha si. Fiang maw? Curuangah Pathian aw ka thei dah lo ti ding, minute paziat, nazi paziat Pathian caan a pek. Moses ni ruk a hngak. Moses ni ruk a hngak. Pathian aw thei dingin amah tong dingah. Tui process vek a si ahcun a mal bik nazi khuai ruk tal cu a ṭul. Curuangah kan thluak a cawl hlan, kan thluak a cawl hlan, ziang si, kan dap ih thlacam ding, sam ding mi, cumi hrang tla thla ka cam, cumi hrang kan timi kha a reh thluh ta a ṭul ih, cam thluh ta a ṭul. Cumi hnu lawngah si Pathian in a lo biak ding. Hmun thianghlim bik timi kha a tansin sung ṭhan ah, a Bawipa Thlarau a cennak hmun kha khatawk hmun ah a si. Khatawk sungah ziang so um ti le, Aaron ih kianghrol a um, cun manna beel a um, cu ṭheh le, thukham 10 ngannak lungpheng um, cumi hmun thianghlim bik ah. Cutawk ih Pathian ih presence sungah na va lut ngah zo a si ahcun, Pathian ih presence sungah na va thleng ngah zo a si ahcun, maw, na va thleng ngah zo a si ahcun, na nunnak ah ziang a ra thleng ding ti le, a cang thei nawn lo ding tiin na ruahmi pawl a rung nung sal ding. Na hlanlai, na tet lai ah si na rak duh tukmi, na dream pawl tla an rung tho sal ding. Aaron ih kianghrol cu ziang so si? Kianghrol, kum ziat sim a hrol rero zomi par sal ti ve um thei mi si. Aaron ih kianghrol par sal a si kha. Na nunnak ih a thi zomi, na beidon san zomi, a cang thei nawn lo ding tin timi, na pasal zu in Pathian a thei lo, Pathian a hei lo na timi pawl, thla hman na camsak peih nawn lomi pawl, zumnak a rak um sal ding. Thlarau Thianghlim ih zarah kan pa a piangthar lai ding, zu a phiat lai ding. Thlarau Thianghlim ih zarah kan pa ih nun, ka fatu, ka fapa ih nun a rung danglam thluh lai ding. Mi fanu ṭha, fapa ṭha an rung cang lai ding. Kan pa khal pasal ṭha tak a si ding ih Pathian sunlawinak langtertu a rung si lai ding timi pawl Aaron ih kianghrol vekin a cang thei nawn lo si, lo ah a cang thei khal in zohman an lo ruatsak lo. Nangmah khal in na zum ngam nawn lomi pawl, na hnaṭuannak khal siseh, na sunmang pawl ziangkhal a rung nung sal ding ih, a rung tho sal, a rung par sal ding. Cun a thotho nangmah le nangmah khalah ka bo ah a cem zo. Kei cu ka pin a si thluh zo. Kei cu ka sung zo a si. Kei cu, ka kum tla a tam zo ih cang thei nawn lo na timi hmuahhmuah pawl kha a rung thi zomi pawl a rung cer sal ding, a rung nung sal ding. Resurrection power timi kha. Jesuh Khrih thawhsalnak nun na nun ah a thleng ding. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih thawhsalnak power na nun ah a rung thleng ding ih na zum ngam nawn lomi na run zum sal ding ih na beisei nawn lomi pawl na run beisei sal ding ih, aw, na tha, na thla rero zomi pawl hrangah ṭan na run la sal ding a si cu. Hallelujah! Presence sungah, Pathian ih presence sungah pahnihnak ah manna beel a um a ti. Cumi manna cu Jesuh Khrih kha a si ti Baibal ah fiang tein. Amah lawngte Jesuh Khrih, khimi piangthar ih piang in Jesuh Khrih nun kan co maw, kan nei maw, hmuh ding in a um maw timi cu, kan thei, kan thei, kanmah ih nun lala ka la maw? Kan nun ah Jesuh Khrih nun hi a lang ve thei maw, ka co maw ti kha. Thuphuan bung 2 cang 17nak ah hiti a ti maw, Jesuh in kawhhran hnen a simi, nehtu pawl cu thuhmi manna sang ṭhenkhat ka pe ding a ti, thuhmi manna. Thup aw. Beel sungah thup aw. Patong hmun ah hmun thianghlim bik sungah beel a um ih cumi beel sungah thup aw. Bawipa ih Pathian ih presence sungah na va um ngah asile thuhmi manna na ei ngah ding. Mi thinsia zetmi na sinak kha na thin a rung sau deuh deuh ding, presence sungih na um tam le. Mi huatnak nei em em kha duhdawtnak a rung pung deuh deuh, Jesuh ih nun kha, manna kha na nun ah a tak ah a rung cang deuh deuh ding ih mi thintawi an thin a rung sau, mi tirhfir pawl a tirh a rung siang, tirh a rung siang. Lo ah na ngaidam thei lomi khal kha ngaidamnak kha a rung um deuh deuh, a rung um deuh deuh ih mi zaangfah lainatnak, mi parih theihthiamnak tivek pawl, na tlaksammi pawl kha, khami theihthiamnak pawl a rung pung deuh deuh ding. Jesuh Khrih nun kha na nun ah a lo paṭhen deuh deuh ding, a lo paṭhen ding maw? Ṭhenkhat a ti, manna sang ṭhenkhat ka pe ding a ti, nehtu pawl. Nehtu pawl Pathian ih presence sungah a meimei va luh thei lo. Thlacam duat dat a ngah lo. Duat ti, duat ti dat ih van cam duak keng ti vekin manna sang na ei ngah lo ding. Ralrinnak a lo pe. Caan pek a ṭul. Khami pawl process hmuahhmuah kha, pe thei khawp ih nehtu na si ṭul. Cumi lawngah sang ṭhenkhat na ei ding ih nitin na ei a si ahcun na nunnak ah nitin in amah ih nun kha, Khrih ih nun kha, na partake khi na la ṭhen deuh deuh, na la ṭhen deuh deuh ding a si cu. Cu ṭheh len hitin a ti, lungrang pakhat ka pe ding ih cumi par a cotu lawng ih theihmi lungrang a lo pe ding ih a cotu lawng in a theihmi hmin thar nganmi midang in an thei lo. Hinah ziang ca a ngan aw, ziang hmin a ngan aw ti midang thei lo ih a cotu lawng in a thei. Hmin thar, ka hmin thar midang in theihpi lo cumi lai ah Chinland Rose. Pathian in ziangmaw can, ziangmaw zat in in cawisang tum ti cun ah hmin thar in pe zo. Hallelujah. Midang in thei lo. Ziang ruangah Chinland Rose ka ti aw ti khal an thei lo. A cotu keimah lawng in ziang ruangah so ka phuah aw ka thei aw. Nangmah khal. Ka nungah hmin thar pawl, new names tampi kan rak study ṭhenkhat. Pathian in hmin ngai poimawh. Mi thar, identity thar. Tuṭhimnak ah tio, nangmah le nangmah hi, kannih cu kan farah i na rak ti ṭheu mi kha. Na identity hmang, na sinak hmang na timi kha. Kannih cu a sung kan si, kannih cu kan sung pawl, ziang lo, um kim lo in an thi zel. Ti vek maw? Cule kan unau zaten, kan ṭhen aw thluh i, kan ute unau kha kan ṭhen aw thluh i, uire sung an si ti vek, kutkem nei sung ti vek pawl, identity pawl. Khami pawl kha present sungah Pathian in hmin thar a lo pe ding, identity thar a lo pe ding. Hallelujah. Hmin thar a lo pe ding i, au, ka nu cu cuvek a rak si ko, ka pa khal cuvek a si. Keimah thawn saing nawn lo, kei cu Jesuh Khrih ah mi thar ka si. Jesuh Khrih ah kei cu mi thar, Khrih i DNA ka sungah a um zo i, curuangah anmah vek i ka vanduai ve kher a ṭul lo, anmah vek i ka sual ve a ṭul lo, anmah vek i ka tuar ve kher a ṭul nawn lo. Kei cu Khrih i DNA ka sungah a um zo, mi thil thar tuahtu ding ka si. Kan ci kuangah, kan ci kuang, kan ci thlah ah a um dah hrih lomi, kan sung pawl an co dah hrih lomi hlawhtlinnak pawl, sunlawinak, cawisannak, lennak pawl a cotu ding ka si. Khami pawl kha present sungah amah Thlarau Thianghlim hmangin a lo theiter ding. Cumi cu midang in an hmu ve lo. An hmu ve lo. A cotu lawng i theimi hmin thar ka pe ding a ti. Hallelujah. Midang an sim hmanah an zum lo ding. Nangmah lo zoh ding, ei, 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 ti kha a si lai ah nang cun na thei cu. A cotu lawng in kan thei. Ziang hrangah ha Pathian in in hman zik, ziang tluk in ha, thlaw in suah zik i in cawisan zik ti pawl. Pathian i, a cotu kannih cun kan thei fiang cu. Cumi cu khuitawk ah na co ngah ding, present sungah hmun thianghlim bik na thlen ngah tikah na thei ding. Jesuh Khrih zarah khami, nan sung par i thil sia rak thlengmi, nan ton ṭheumi hmuahhmuah na ton ve a ṭul lo, na co ve a ṭul lo, na tuah ve kher a ṭul lo, a ṭul nawn lo, amah thawn saing nawn lo, mi thar verver na si zia le, ziang vek mi ha na rung si ding, mi zah um zet na rung si ding i, lo le mi lar zet, sur mi hminthang zet maw na rung si ding, mi lian zet maw na rung si ding i, maw rawngbawltu ropi ha na rung si ding ti pawl hmin thar kha hinah a lo theiter ding, nangmah lawng in na thei ding. Present sungah, hallelujah. Cun pathumnak ah cun thukham 10 a um. Hmun thianghlim bik ah cun, thukham 10 a um i, thukham 10 ti cu tuah ding, tuah lo ding kha si top mei. Curuangah, kei Pathian aw ka thei dah lo, Pathian ziang ha, tuah fir tla ka thei lo kan ti, ti ruari kan um ṭheunak san pawl kha, khami kha khitawk hmun thianghlim bik i kan um ṭheu lo ruangah, kan va khatawk tiang i nehtu kan va si lo ruangah kha a si tlangpi. Khatawk hmun a thlen tikah cu Pathian in a lo sim ding. Cumi tuah ding, khami tuah lo ding ti pawl, khami nu kawm nawn hlah ti ve, na hnaṭuannak sin bang aw ti vek si maw? Umzia cu cumi hnenah cu zat maw, bawm maw, cumi lei aw ti vek pawl kha na thin aw a ra suak ding. Culen, thukham 10, cu thu ka relmi kha. Present sung i kan um a si le, kan ruat lomi pi ziang si maw khi, hinah hin a rung um mei. Kan nungah nuhmei pakhat Tahan lam mi si, cumi, oi, a ruai ka ruah lo dan zia tla hi cu a thu ka, cumi khi nasa takin Pathian in hnu sawi ka rak bawm. Ti vek khan maw, cumi tuah aw, khami kha tuah nawn hlah, khami bang khaini phiat ding te ziang tik caan ah so in sim. Present sung i ka um ah in sim. Khaini na phiat lo a si le, tu hi mi dinhmun bak hi ka lo cawisang thei nawn lo, ka lo hmang thei nawn lo. Asinain na phiat a si ahcun limitless tiangin ka lo hmang vivo ding, ka lo cawisang vivo ding. Piat ta ta, ṭih ṭih cia cia rori in hi mi present sungah in sim. Fiang tukin ka thei. I Khati vek khan maw, kan tuah ding, tuah lo ding mi, ziangha in fial ti pawl kha na hmun ah kan thei. Cutawk hmun ah na thleng a si len, nangmah khal in na thei ding. Pathian ih a lo cencilh zia, a presence um a si ti cu, လုံးဝ သံသယ မရှိဘူး, na thei, na feel rori ding, cumi caan ah hi khami hi na thinlung ah a rung ummi pawl hmin si lo. Notebook ca ballpen na hmai ah ngan aw. I thlacam ruangah mit sin tengteng ding ti kha khui ah hman um lo i, kana thuṭhimnak ka tuah bahu. Aw, cumi cu zat timi pawl kha ngan. Khami caan te ah cule thlacam lala, aw, Bawipa, si ka tuah ding. Thlacam lala, Bawipa, na hmin ka lo thangṭhat a si, ziangha in sim duh, ziangha tuahter in duh. Khan, ziang lo ai um kha maw? A ra langmi pawl ngan aw, hmin sin awla. Himi hi a zo in zirhmi si lo, ka rak thiam hmaisa biknak dan kha maw? Vekhat cu ka rel dah in ka thei. Khami library phuan ding ih in film sim tikah ka ṭih tuk ka ti kha. I kana khan confirmation kha panga ka dil ih cumi lak ih pakhat cu, ziang lo, amah prophecy kha si. Thlacam, kana pa, i thla ro ka u le cule, paisa le fang kha hman ka nei lo cu ka lan sarai le tam tuk ding, cabu tampi thawi feh ding kha si tikah kha. Cucu si i, Pathian in le feh in fial le so ka ti ding ti kha maw? Khami tak kha ka buai, ka tang lai. Dang cu ka ready thluh zo. Kana khan, thla ka cammi tlai lamah khin, cule ka hmaiah ballpen ka ret, notebook thawn ka, kana ka thinlung ah a rung lang mei a mak tuk. Conference a um ding i, an lo sawm ding i, cumi tikah na feh ding. A dang ka cing nawn lo, cumi te, hi ziang conference a um ding ti tla ka thei cuang lo, presence kan um lai cun tisa thil in thil a ruat man lo. Cang thei maw, cang thei a logic maw ti vek kha maw, a ruat man lo. Ngan si mei, nu thinlung um mi, mi ka ngan. Kim thluh conference kha Falam Youth Conference ka voikhatnak khan rak sawm ngaingai i, keimah kha ziang ziang sama ṭuanvo in rak pek ve tikah khan, a thu e de ni in rak sawm i, lan sarai maw kha tumsak ding ti kha si. Cucu, Pathian in sim lai ah khan conference a um ding ti hi ka thei lo lo. Khati vek khan si, umzia cu presence sungah kan um tikah Pathian in, prophecy mi pe. Prophecy mi pe, tuah ding, tuah lo ding ti pawl a aw in theiter, duhnak in theiter. Cule kha tawk kha zaangfahnak tohkham umnak hmun a si. Zaangfahnak tohkham timi cu zaangfah ka lo dil kan ti si lo sawm. Zaangfah ka lo dil, aw Bawipa, zaangfah ka lo dil lo. Lo mi hnenah, ziang kha len, himi te hi in rak tuahsak ve ding, zaangfah ka lo dil, in hnen ti vek ah kan dil. Zaangfahnak tohkham ti cu zaangfah dilnak. Cutawk hmun a thlen tikah Pathian hnenah na duhmi na dil thei. Pathian hi dil lo ding a si lo. Dil ding, dil man ah cici mama. Cici ma tumpi dil ding kha si. Cutawk hmun na thlen ah si na dil ding caan. Na sualnak le zianghman sir-awknak hman um hrih lo. Kholhfainak le um hrih lo. Hi tawk ih na worry pawl le, khami presence um ra thleng Pathian nih a lo contact thei lonak ding ih a dawnkhamtu, blocktu pawl thenfainak le um hrih lo pi na duhmi na dilmi na ngah lo cu. Tawkah mercy seat ih na ra thlen tikah cun, Bawipa, tlangzim tiangah in hruai so aw. In kawh, ka calling ih, maw, in kawhnak zawn ah a sannak bik hmun tiangah in hruai thleng aw. Le hnu lam khalah keimah vek ka dinhmun run hleih theitu um nawn lo ding khawpin in cawisang aw. Thlawn in suah awla, cumi kha mi tampi bawmtu si ka duh a si. Culole cuvek kha vek ih rongbawl ka duh ih, cumi hrangah sangka in onsak aw. Na sungte pawl hrang zongah thlacamsak an ṭul maw? Cam aw. Na thinlung ih rang langmi hmuahhmuah cam aw. Dil aw. Dil uh nan hmu ding ti na. Kei tla dilmi ka nei. Dilmi ka nei. Ka ngah cing ding. Rei nawn lo ding. Tui kum khat sungah ka ngah ding. Kum khat hman rei nawn lo ding. I, cucu si i, a dil, thil tumpi dil khi kan hmaisong ṭheu i maw? Si lo saw. Curuangah famte kan group pawl kha nan duhmi ziang a si ti nan mitthlam theinak dingah siseh, nanmah le nanmah nan fiang awk theinak dingah siseh, tampi pung ka lo suaiter thul, thu ka lo suh reronak san kha, khami kha nanmah le nanmah kha, Nan hmuh awk suak ding ka duh ruangah. Culo cun ziang ka duh, ziang ka dil ding ti hman kan thei lo cu maw? Keimah ih hrangah cun Pathian ah, himi ram le di himi pawl hin leilung hin pathui a nih ṭha in rorel lo Pathian ah maw? Zianghman hi cumi ram e, khami ram e, himi cu democracy e, cumi cu social tivek um lo. Ruangah cumi, kei cu ka umnak kipah mi thluasuak si ka duh. Hitawk Mizoram ah kei mi kawmi tla ciamco tla ka si lo. Sinain, hiti um ve luklak meimei si ka duh lo. Curuangah a tumpi ka dil. Curuangah, tuihlan ih ka ton dah lo, ka co dah lo mi pawl thil tampi, thlarau lamah siseh, a ziangtluk zong khal tampi ka run co, ka co deuhdeuh lai ding. Co deuhdeuh lai ding. Mercy seat. Zaangfahnak tokham dah thleng a si ahcun na dil ding mi kha si. Dil aw. Hmaisong rengreng aw hlah. Hmaisong rengreng aw hlah. Na pa milian tak hnenah khan, a hmin men in tiin thil man olte dil awla a ngaidan si lo ding ih. Curuangah kan Pathian hi a ropinak langter ding khop thil dil aw. Oh, khi cu a Pathian ruang, a Pathian zar liauliau a si ti lo theih lo ding ih thil tumpi na dil ding mi khi si. Amen. Curuangah himi thuhla hmangin nan zatein Bawipa Pathian thluasuahnak lo pe cio seh. Tuzan hrangah cun hi zat hi kan duh tawk ding ih thil dang ih kat ding le laklawh thlang ding ruangah a si ih ngaitu zate nan parah ka lung a awi.